kotia kuli baji kuli usaruga kuli labe nanga solo la ledesi ya odeja chirugu goju yena baji nanga kali zonya disa siguri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzi dio kuguri yani kulinji digudalila inu kulinji amalawi kulinji inu kumavenya kumavetsela kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akotia kuti baji kuti usaruga kulilabe nanga osolola ledesi ya odeja chirugu goju yena baji nanga nkani zonyadisa siguri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzi dio kuguri yani kulinji digudalila inu amalawi kulinji inu kumavenya kumavetsela kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akotia kuti baji kuti usaruga kulilabe nanga osolola ledesi ya odeja chirugu goju yena baji nanga nkani zonyadisa siguri jani kumboro bagaretsela kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga tafikaso tikambirane nkhani zikuluzikulu za mdziko muno pa programu ya lero ya kulinji yotsiriza sabata ino. Dzina langa ndi Elvis Sawahowa. Ya lero imene ili m'bwalo ndiyokhudza Fodya kunena kuti zikuoneka kuti zikuvutavutabe chifukwa chakuti mafigala amene akuonetsa mu sabata yachikhumi chinayi ya msika wa chaka chino wa Fodya ndi onena kuti tagulitsa ndithu less tapetata kutapeza 408.5 billion kwacha ngati dziko poyerekeza ndi chaka chatha mawiki 14 omwewa dziko linene tapeza 666.3 billion kwacha. Mjira ina akuti Malawi yapanga ndalama isina pa difference tingotero ndi 257.8 billion kwacha. Ndito tufatika mbiyane kuti malonda a Fodya awa akulowera kuti timabwereza chifukwa kuti ndofunikira kwambiri pa chuma cha dziko lino. Ndeti tikhaenda akatswiri angapo Abiel Kalima Banda mtsogoleri wa bungwe lija la Tobacco Association of Malawi Trust TAMA. Tikhalenso ndithu nda Leonard Chimwaza akatswiri pa nkhani za ulimi komanso Eric Msikiti amene athandiza kusanthula nkhanizi kuno ku Times. Eric, tiyambe kulandira iwe mawa bwino wadzuka bwanji? Ndadzuka ine Elvis. Tadzukanso pa line ipa Leonard Chimwaza, mukundimva mawa bwino mwadzuka bwa? Yes, Elvis, ndikukumvani. Ineyo ndadzuka bwino. Sitidziwa nzathu kumene kuli mozi ndi Eric. Ifenso kwacha kuno komanso tili ndi Abiel Kalima Banda. Abanda, mwadzuka bwanji? Ineyo ndadzuka bwino. Komabe Achimwaza namene nditha kuwamva bwino inuyo mukumveka pansi. Tikuveka pansi pamenepo bwanji pamenepo. Tikuveka bwino. Kulekrere. Pamenepo tsopano wamva kumveka. Sitinaje tikhululukireni koma takulandirani. Tsopano tiyambe ndi inu Abiel Kalima Banda. Mutizo kukhala bwanji? Dziko lino likuoneka kuti ndalama zimene lapeza mawiki 14 amenewa zikuchepa poyerekeza ndi mmene munachitireno alimi chaka chatha. Chikuvuta njani pamsikapa? Pamsikapa chimene chikuvuta kuti ndalama zisiyane mmene ngati dziko linapezera chaka chatha ndi mmene lapezera chaka chino. Mbali yayikulu ndi
kuchepa kwa fodya amene akugulidwa pa tsiku chifukwa chakuti fodya wambiri akubwezedwa. Zimenezo ziwonjezera kuti masiku akamapita ndi kuti ndalama zopeza ngati dziko zikuyenera kuchepa kumene chifukwa chakuti fodya wambiri akutsalira kunja. Ndipo fodya mmodzimodzi akumalowa pa msika paja mwina maulendo opitilira anayi akadabwerera pa msika paja. So masikuwo akupita koma fodya sakugulidwa. Zimenezi zachepetsanso kuti kapezedwe ka ndalama poyerekeza mchaka chatha kasiyane. Komanso kutsika kwa mitengo ya fodya ndi chinanso chifukwa chimene chapangitsa kuti ikamaya phamasamu athu kumayerekeza ndi chaka chatha zikupeza kuti ndalama zikutsikira. Zifukwa ziwiri zimenezi ndi zokwanira ndithu kuti ndalamazo zitsike tikayerekeza ndi masiku omwewo amene timagulitsa fodya chaka chatha. Akunkana fodya ya chifukwa chani? Fodyayo akunkana pa zifukwa zimenezo ife sitikuzidziwa kwenikweni koma tikungodziwa kwa zifukwa zina kuti fodya winayo sakusankhidwa bwino, fodyayo mwina talima ochuluka. Pa zifukwa ngati zimenezi zimene zikupangitsa kuti fodyayo azibwerera. So nukhulupirira kuti zifukwa zimenezo zoti kupita chitsogolo titakhala pansi ngati dziko tikhoza kukambirana tizikonze kuti mwina zimene zisamachitike. Nkhani imeneyi tisanapite kwa achimwaza inambomveka kalekale yokuti yayi fodyayu sakusankhidwa. Inuyo simatosankha fodya nthawi yonseyi chambeni ulima fodya munamba kalekale abiye kulima bana ndaza simutosankha fodya. Nkhani imeneyi ndi zifukwa zomveka bwino kwa inu? Zina zikukhudza malamulo a dziko lino mu fodyamu. Fodyayo tinamba kalekale kulima, damba kalekale kusankha, koma fodyayo akufunika akhale ndi malamulo odziwika bwino kuti okhawo anthu amene avomerezedwa ndi bungwe la Tobacco Commission ndi amene azigwira fodya m'manja mwawo. Ndiyamike ndondomeko imene Tobacco Commission yakhazikitsa ya Chingereza kuti know your grower. Imeneyi ithandizira ku ma areas amenewo kuti aliyense amene wavomerezedwa ndi bungwe la Tobacco Commission ndi amene azigwira ntchito ya fodya. Chifukwa fodyayo tikamadutsa midzimu walowa chisawawa anthu amene sayitanidwa nawo ku maphunziro akalimidwe ndi kasankhidwe ka fodya akupezeka kuti akugwira fodya. Fodya ni mbewu yosiyana mbewu zinzake. Fodyayo ali ndi magrade ochuluka ndipo ukatswiri wake umachoka patali kuti munthu amudziwe fodya. So fodya akuyenera azigwiridwa ndi munthu yekhayo amene adaphunzitsidwa za fodya. Ngati bungwe la Tobacco Commission lakhazikitsa ndondomeko imene ya kuti mlimi adziwike achokera pati ndi ndondomeko yokhayo imene ikhoza kupangitsa kuti fodya kutsogolo komisika izikhala bwino, fodya azipita osankhidwa pa msika. Chifukwa pali anthu ena amene salimi amangodzuka mmawa kuti ineyo ndili nkachenjeka anga mthumba mwanga ndikakoleke kasikelo nzigula fodyayo ndipite naye kumsika. Zimene zopangitsa kuzoti fodyayo sizingatheke kuti angakhale wagredera bwino chifukwa chakuti fodya amasankhidwa, fodya ali m'magrade, komanso magrade ali apo fodya osiyana minda ngakhale atakhala kuti fodyayo ngokongola chotani koma ngati wasiyana dothiro ochoka kusankha kwake kumavuta mkamphatikiza malo amodzi. So fodyayo akufunika azilimidwa ndi anthu okhawo amene za fodya amazidziwa. Tabwino tipite kwa achimwaza tisapite kwa Eric. Achimwaza nkhani ndi imeneyi zikuoneka kuti malonda a fodya akuyenda moteromo. Kodi zimenezi zikupereka uthenga otani? Ndikufunsa imeneyi chifukwa chonena kuti Malawi mpaka pano ndalibe fodya kwambiri kuti ndi amene amakhangana amabweretsa osati amakha koma amabweretsa ndalama zambiri zakunja mdziko muno. Koma zikuoneka kuti akudalibe fodya yemweyo. Zikupereka uthenga otani zimenezi? Tisanakambe mavuto ena ndi ena amene ali ku fodyawo. Nazoma kwambiri Elvis. Zimenezi zikupereka uthenga onena kuti dziko la Malawi kupatula kuti fodyayo ndi amene timadalira pa nkhani ya chuma. Koma nomwena pali magawo ena ofunikira amene timawalekerera. Chifukwa mmene akambira abambo anga apanda kuchokera kutama. Ifeyo ngati dziko tinayamba kulima fodya kalekale. Tikayang'ana kwambiri ngati mbiri fodya tinayamba kulima muno Malawi 1893. Kale kwambiri.
ndikale kwambiri and ifeyo ngati dziko chuma mmene mwakambiramo timadalira kwambiri fodya pafupifupi mwina 50% za forex zathu zimachokera ku fodyapo komano mofuna kulunjika zimene akamba bambo anga banda ndimafuna tione kuti pakatipa tayenda bwanji mwachidule poyamba fodya amalimidwa kwambiri my state ndiye nkhani ya standards ndi quality imene akamba ija inali yabwinobwino komano chamma 1990 pamene kuti abwerano pempho kunena kuti tiyeni mwina soyena waso azilima nawo koma mwina pakhale makota ndi mulingo umeneno wolima yatha kumalima nawo ndi pameneno mwina ulimi wa fodyawo unakhala kuti unakwera kwambiri pa production kuti tikulima no malo ambiri tikulima fodya wambiri koma zinapangisano kuti nkhani ya standards ndi quality itsike fodyayo itsike kuchifukwa kuti mwina ufulu unachuluka kapena wachuluka kwambiri kufodyapo now chamma 2012 ndi pamene panabwerano ndondomeko ija ya production system ya fodya ndicho linga chonena kuti no alimi azitha kumalandira ma inputs under contract farming kupatula amene nakulima ano mwachipandepande ngati auction komano amene ali pansi pa makampani akuyenera kuti azipasidwa ma inputs akalima ndiye kuti no makampani aja azilembano azilangizi awo akampani azipirano kwa alimi a contract aja kumakaphunzisa kuti no fodya muzimulima motere muzimusankha motero now pa ndondomeko ziwirizi contract farming pansi pa makampani ndi chipandepande kapena kuti auction system yakalimidwe ka fodya ndi zimene zonsezo zimabwera no ku auction flow kuja kukubwera fodya mitundu iwiri fodya wa chipandepande wa auction fodya wa contract kudzera no ku makampani ndi zimene akamba abambo athu abunders zikulunjika kwambiri pamene popo kunena kuti nkhani ya kupereka no upangiri wakalimidwe ka fodya kabwino kuti fodya azikhala wa quality azikhala wa standards wa ndondomeko yabwino imachitika bwino kwambiri kudzera ku contract farming pamene ukuku kuchipandepandeko ndikumene nokuli chipwirikiti kwambiri ndikudziwa ngati dziko kunena kuti panopa extension system yathu kapena kaperekedwe ka ulangizi wa zaulimi kwa alimi yatsika pansi kwambiri alangizi a zaulimi akumakhalano ndi ntchito zambiri zoti agwire mlangizi mmodzi akumayina kuti afikire mwina alimi pafupifupi 3000 dera limodzi ntchito ndi yayikulu ndipo kumapezeka kuti pali ena amene akungodzilimira fodya mwachilimelime koma sakumakhala ndi ulangizi wapamwamba kuti angapange produce fodya wabwino fodya amene jakapita kunsika akumakhala kuti no akukanidwa komanso anakamba nkhani ya lamulo panopa tili ndi Tobacco Act limene kwambiri imatsindika nkhani yonena kuti fodya amayenera kuti agulidwe kudzera no ku structured market ngati ku auction floor komano ngakhale zili chomwecho kumene akupangidwa produce ukuku kumudziku ndi kumene kwambiri kuli timayenje chifukwa no wina aliyense timati demand yake atha kungoonkhesa fodya nkupitisa kuja kuchipandepande kuja kwa chipwirikiti kuja kumene kuja ndi kumene no kumabwera fodya wambiri amene mwina ndi ochepa quality tinene pano kuti onse amene amadandaula kuti mwina mitengo ndiyotsika kapena fodya wathu akubwezedwa mwa anthu amene ajawa si onse amene ali alimi ena aja ndi mavenda ndiye mavenda kwambiri zimakhala zachidule kungogula kumudzi kuja kupitisa ku auction kuti angopeza ndalama abwererenso ndikudziwa kuti mwina statement imene sangayikonde koma no chilungamo chake ndi chimenecho chifukwa mukaona matrend ya mmene fodya akubwezedwera pamsika mutha kuona kuti fodya amene ali pansi pa mgwirizano kubweza kwake kukumakhalako kwa nkhasako kwa bedere kwa bwinoko pameneno ukuku kwa chipandepande kwa chigulugulu kumeneno nkhani za quality zikuchuluka fodya kumabwezedwa kwambiri zimene zikutipasa chithunzithunzi chonena kuti ku contract farming kumene kuku ndondomeko yake yakalimidwe kasankhidwe kupitisa kunsika zimakhalako zabwinoko kusiyana no ndi kwinako inde tikudziwa kuti makampani a fodya nawonso ali ndi association yawo aliso ndi mfundo zawo zimene akugulira nkhani za mitengo zimakhala zovutirapo takati kudandaula ngati dziko komabe ngakhale zili chomwecho ifenso ngati dziko ngati alimi komanso ngati commission komanso ngati Malawi tathandiziranso kuti ulimi wa fodyawo upite pansi chifukwa cha kuti no tangotengano kuti ulimi basi wachipandepande kuti notitha kumangopanga mwina tikanakonza ndondomeko zimene zikanatithandiza chachiwiri nchonena kuti tili pomwepo panopa chaka chino ndi pamene tikuona kuti mwina takhala ngati timati chani kudzukanso from deep slumber
kudzuka so kwakufa kuti zikuoneka ngati tukamba za forex komano fojayo tatamulekerera ndi pamene no pabwera ndondomeko iyi imene yayambano sabata ino ya know your grower kuti no pano sipakufunika kuti pachitike kachibwana kena kalikonse yense amene akulima foja chaka chino timuzindikire tidziwe munda wake tidziwe kuti ali mafoja wanji komanso pakhomo pake pali anthu angati kuti no amulondole from time ya registration mpaka no kunsika tikukhulupirira kuti ndondomeko iyi ya know your grower imene akuikhazikisa panoyi itakhala kuti yayenda kuno bwino ndekuti zipangisa kuti no pakhale nosanire mu industry ya foja koma tidziwe kunena kuti mulimi amene sali pansi pa kampani amene akupangano ulimi wa foja koma sali contracted ku kampani ina iliyonse amene yuyu akufunika ulangizi wakalimidwe ka foja kabwino now ndi zijazi za weak extension system mu agriculture ministry mwathu kuti no mwina ulangizi wakhala ngati watsika pansi zimpangisabe kuti mulimiyu mwina asalandire ulangizi pokwanira tikanakonza pamenepa kuti timuzindikire grower timuzindikire yes koma tikamuzindikira timpaseso zomwenekeza timpaseso ulangizi kuti no alime foja wabwino so nkhani ya standards nkhani ya production mwina everything sana kupatira ndimakufuna ndingokamba koso nkhani ya competition on the market kuti timadziwa bwinobwino kuti tikalima ngati mbewu zapita pansika komano competition kapena no kupikisana kwa ugula kuli kochepa ndikuti mitengobe imakhudzika tikuyerekezera chaka chino ndi chaka chatha makampani amene amagula foja anali ochulukirapo chaka chino makampani amene akugula foja ndocheperako makampani amene akugula foja chaka chino kwambiri chidwi chawo chili kwa alimi awawa a contract pamene alimi ajaji pande aja inde akuagula komabe kwambiri akusamalirano mwana wa nyumba asanayambe no kudyetsa winayo zikanakhala bwino kuti no tikanakhalanso ndi makampani ena amene no mwina aibe mgwirizano ndi alimi kuti no azithanso kugula no ajaji pande aja ndekuti ali pande aja akanathanso kupindula kuchenga kwa makampani kwathandiziranso kuchitisanso zimenezo chabwino achimwaza Eric nkhani ndi imeneyo kodi amalawi kapena akulephera kuvomereza kuti mbewu imeneyi ndi mbewu yokuti chizungu amati dying crop kuti mwina sikukhala ilibe chikoka kwambiri pansika international kunena kuti kuli amanti smoking lobe uzitsatewe zimene zija komanso timaona kuti Malawi kuno samapeza ndalama zambiri imene amapezera maiko ena ngati ku Zimbabwe I know kuti Ford amafika ndithu mpaka nogulitsa mpaka $1 billion mukachita Google mapeza kuti pano pamene ali $750 million ndalama zimene apeza akayendayenda muzapeza kuti afika $1 billion kodi Malawi akuti avomereze kapena zinthu sizili choncho pali zinthu zingapo zimene ngati ziko we cannot deny much as malonda afoja akupita pansi as mene mafigures akuonesera kuti tapanga almost 257 billion kwacha less tikayerekeza ndi the same period last year so ngakhale malonda akulowa pansi ngakhale we are losing panopo koma there's an undeniable fact kunena kuti foja ndithu akadali the topmost crop yofunikira kwambiri kumalawi kunoko mwina chomwe tinganene apapa ndichonena kuti pakuyeneka ndithu kukhala ndondomeko ngati dziko limene limadalira ulimi pa chuma chake komanso pa nthawi yomweyo tindi mbewu iyi yoti ndiyofunikira kwambiri ku chitukuko cha dziko imene imatipasa ndalama zakunja zimene ife timagulira zinthu zofunikira kwambiri zimene sitimatha kupanga tokha ngati mafuta galimoto mankhwala nzipatala powunikira kufunikira kumene kwa foja timeneka ndithu ngati dziko tikhale very serious one ndi ma issues aja amene anena anthu amene ayankhulapo kuti we need to make sure kuti malonda amene mbewu imene ikupita pansika ukagulitsidwa pali quality ndithu pali ma standards two our amene ali under ma companies amene akutchulidwa kuti under contract amene aja ali ndi mwaidi oti amafikiridwa ndi ntchito za ulangizi kuonesa kuti mbewu yawo ndiyotani ndiyo ili at that ikupanga meet ma standards koma what about enawa amene akulimaso foja wa chipandepande wa auction pamene papa ndi pamene pamafunika kuti ntchito za extension za ulangizi za ulimi makamaka kumbali ya bomali zikhale kuti zili chani
zili pamwamba zikhale za pamwamba kuti azitha kufikira alimi amene wawo. Okay, pano tikamba za fodya koma si when it comes to being serious ndi za ulimi ndi even iso magawo ena ngati ulimi wa ziweto ulimi wa mbewu zina pali mbewu zambiri zimene titakhala serious ngati dziko we wouldn't be saying kuti tikungodalira fodya yekha pa chuma chathu. Ndikuona ngati kuti one ndi nkhani yoonetsetsa kuti pali quality. Two, palinso ma issues onena kuti supply ndi demand pansika ndizonena kuti ngati supply ili yochuluka kuposa demand ndoti mitengo basi itsikabe. Two, we need to be serious ngati dziko kunena kuti ntchito mwina za extension alangizi azitha ndithu kufikira alimi ochuluka. Chabwino Eric, tibwereso kwewe nthawi ina tili ndi atolankhani athu osiyanasiyana maboma angapo ina TS Monjeza, Imamu Ali ndi ena. Imamu Ali akuoneka kuti wakonzeka TS kuyankhula naye chaposachedwa pa timve kuti anthu kudetsa akuti bwanji nkhani ya malonda a fodya kuti zikuoneka kuti zikuvutavuta mdziko muno. Imamu Ali TS kuyankhula naye apa. Imamu, mawa bwino, ukuniva? Mawa bwino, kuplanti yako ibwanji? Kunotu kwaja nzanga kudedza kozizira kale kumeko ndikudziwa kudedza kwaja mwadzuwa apa ndili pa msika wa Chimbiya pamene pati khale tikuyankhula ndi Malawi mmodzi amene siwakhala kuitsata bwino nkhani imeneyi. Chabwino nkhani imeneyi pa programu ya kulinji lero mwayimva ndi ya mitengo ya fodya inu mkuyankhula wanu nkutipo uchanze choyambirira ngati inenso mulimi amene uzingulira dedza boma ineyo nditu ndimene marketing ilili ya kudza fodya tikambezona mulimi ofinika kwambiri. So mudati muone milengo ya fodya imene bwere ya ma 3000 chakulipereke kuti mupange masamu ineyo ndimene mulimi adagulira fertilizer wake palibe phindu lilonse limene mulimi angapindule paifo limene lineso ngati mulimi nzanga opresenta nzanga amene akulima fodya ndiwodandaula kwambiri. Muone mufodya ulimi umafuna zinthu kwambiri ulime uchole usoge udinde zinthu zambiri zimene zimalowa pa ulimi ofodya. So ndimene milengo fodya ili dziko sikuyenda bwino. Mwina boma nkukonza pati kuti zinthu mwina zikhale bwino chifukwa choti fodyayo ndi amene amakhala ngati zoti amene amakonza chuma cha dziko. Ndikulira zoti ngati tipange chuma njogera kulimi number 1 ide kuti ndi fodya. So fodya amabweretsa mkhale madolo ochuluka koma pano ronani fori sizikuyenda bwino kulima fodya ngakhale madolo ndi okulikira zimwe zololo mulimi akatagwiritsa fodya wake apeze phindu kusivira sizikuchuluka. So ndakapempha adindo kuti mwina atayang'anirapo mwina mulimi akhale kupindula ulimene dziko lathu lino kutsogolo lidzatukuke. Mwina mongoonjezera mwina kubwerako kuno kudedza kuno timalima kwambiri mbewu zina ngati nyemba chimanga mwina kumbali ya mitengo imene ino kukoza kuyankhulapo motani mongobera ndithu nkhani ndi yafodya koma tingobera kuti yankhoso chimanga ndi mbewu zina zimene zikudauta kudedza. Mzere makhulero kwambiri ulimi wajeno wachimanga kusiyana mwina ndi madera anzathu alina mchinji kasungu pama khulero kwambiri fodya koma. So pathu kuno na nkhani yobwera so mbewu yachimanga tidziriso zinthu sizili bwino kwambiri. Mudati muone nagula fertilizer pa 175,000 per bag pano chimanga peza zoti mulimi akugulitsa 25,000 patumba zimwe zoti kuti apezeso thumba lina la fertilizer akwena agulitsa chimanga over 5 bags zimwe zoti alibe phindu lililonse limene angapindule mulimi mberere panopa. Chabwino zikomo kwambiri. Zikomo. Elvis ndimene ndachezera ndi Malawi kuno kudedza amaka apa ndi pa msika wa Chimbiya. Imamu tathokoza kwambiri. Tipite kwa nzathu TS Monjeza kuzomba. TS mawa bwino wadzuka bwanji? TS wakuoneka kuti sitinagwirane bwinobwino. Ameneyu tikagwirana bwinobwino ticheze naye ali kuzomba naye afuna yankhulepo la Malawi pa nkhani imeneyi yokhudza malonda a fodya kuti akuyenda motani amalawi akuziona bwanji. Tipite kwa Abiel Kalima Banda. Kalima Banda, boma pasi pa boma la MCP sinofuna zinthu zilowese ndale koma ndi mmene zilili pasi pa boma la MCP fodya amagulidwa bwino. Mundiuza mundiletsenga ndi kunama mwinaso ndi kanthawi kamene eno alimi a fodya munasangalalako pano zakhota nthawi imeneyi fodya samakanidwa nthawi imeneyi anthu alimi achipandepande samalima fodya nthawi imeneyi magwidwa bwino fodya mwina simagwidwa bwino nesindikuzitsata tandiuzani ndinu
nthawi imeneyi zinthu zimatheka ifo yani. Komabe mudakabwereza funso zomwe jandanena kale kuti no mukumveka pasipasi. Ayi ine microphone anga ndokweza ndithu. Pamene mukumveka topa. Ndimati mbuyomu boma lapitali boma la MCB Ford ya sitikulowetsa ndale zinthu zikoma Ford amagulidwa kubwino kapena amagulidwa bwino titero mwachidule. Kodi Ford ya samakanidwa kodi alimi achipandepande samalima Ford ya kodi makampani ochepa kunalibe Ford amayenda bwino ifo chani haime mwina samayenda bwino eniyo amene muli experience yambiri ya Ford yani sinalembe po Ford ya mutu uze zimachitika choncho ifo chani ndipo ngati sizimachitika choncho chimachitika nchani kuti tisamave manong'onong'o ngati amenewa. Poyamba nene kuti malo akwambiri za ndale bungwe data mafamasi trust likamba kwambiri za ndale koma chabwino tingoti zaka kumaeri amene muti khululukira koma ndinene kuti tingoti chabwino tifuse muzaka zonse zapita kumbuyoku sikuti Ford ya samayenda bwino samabwezedwa ayi Ford amabwezedwa ndithu. Komanso mitengo yoyipa inalipo ndithu kungoti mwina chifukwa chachikulu chikhale ulangiziwo numene ukufunika kwambiri zijanena kale achimwaza kuti uthengawo ndi umenewo ngakhale kuti ukhozokhala opweteka ku munthu wina kumbali zina Ford ayo akuyenera kuti anthu aziphunzitsidwa mwachitsanzo anena kale kuti Ford yesa amene alulimidwa ndi alimi amene ali pa contract ndi ma buying companies zinthu zikuyenda bwino kwambiri ndiponso tinene kuti kumeneko kulibe vuto lililonse chilichonse chikuchitika ngati mene chimayenera chichitikira koma Ford akumene akuvuta kumene kuli iloweroyo average demand jack akupititsako Ford ndi kumsika wa auction kumeneku ngati dziko chidwi chathu kwambiri chikhale ulimi ngati umene kodi ikhale pansi kodi ulimi wa auction uthetsedwe kapena tiyikepo upangiri wanji kuti uziyenda bwino chifukwa nkhani yavuta kwambiri ndi Ford wa amene anzathu amati ma vendors ndi umene wavuta koma akakhala tikamakamba za auction sales kumeneku kuli bungwe limene lija limatchedwa ARET limene lidakhazikitsa ma farmer field schools amene akuphunzitsa kwambiri alimi amene sali under ndi buying company iliyonse koma chidwi chathu chikhale pa Ford amene akugulidwa mwachisawawa kwa alimi kumakapita naye kumsika wa Ford kumene kwagona vuto kuti ngati dziko tikhale pansi tikambirane kuti tione kuti cholinga chathu chonena kuti kutsogoloko misika iziyenda ngati mmene muja imayendera before 1990 monga mmene muja anenera achimwaza akalima banda ku Zimbabwe komweko ndimamfunsaso eri ku Zimbabwe Ford amatha kupeza $1 billion kumeneko amachita seti misika ni ndani chabwino nkhani ya ndale mwaithawa koma tingoti chaka chatha chomwechi ndalama zimene dziko linapeza pano kusiyana chaka chatha nde simukundipangabe konvisi chaka chatha mavuto awo kunalibe komanso maiko ena ozungulira amapeza ndalama zambiri za Ford chifukwa chani kuposa kuno abayita seti ma price kumeneko ndani si omwe wa makampani yawo kapena zimayenda bwanji. Ku Zimbabwe nkovuta kwambiri kuti pange compare ndi kuno kwathu chifukwa ku Zimbabwe amalima fuluki wadi kambopi yekha nkhani yavuta kwambiri apa ni global supply global supply Ford amene chifukwa cha mitengo yabwino imene idali ku 2024 ndi imene idapangitsa kuti tsopano dziko lonse lapansi anthu athamangire kulimi wa Ford kuchokera pamenepo mpamene misika itipweteke ndithu ukafika mpaka pano koto kuti Ford amene angalongosokeko kumsika ndiye khayo amene walimidwa mwadongosolo walimidwa ndi ulangizi oyenerera nthawi ya mpikisano ngati ino ifo ino tili nthawi ya mpikisano imene dziko lonse lili ndi Ford ochuluka ngakhale ku Zimbabweko panopa kuti tipite ku Zimbabweko tipeza kuti alimi akulira ndithu mwina Malawi tikulirako pang'ono koma kwanzanu ukawapanga ndalama zambiri kuposa inu zimenezo imene ndi fact chithunzithunzi chopanga ndalamacho ineyo kwenikweni ndilibe chifukwa ndisabatatha lomwere nanenso nakayendera nawo msika wa ku Zimbabweko nakaona kuti mmene ulili msikawo ndi chimodzimodzi imenenso
ilili ku Malawi mwina tikama lowa ku mitengoyo ya fodyayo ma individual growers mwina alimiwo aluvulala kwambiri poyerekeza sentimene alimi fodya wakampopi alugulitsira kuno ku Malawi foku Zimbabwe fodya wawo ndikampopi yekha chabwino tipiteka kwa tulankhani wathu mwachangu kuzomba tiyese monjeza tiyese mawabwino wadzuka bwanji ndadzuka bwino kumene ku Blantyre tadzukanso nkhani ndi imeneyi amalawi kuzomba kuti bwanji potengera ndi imene malonda afodi akuyendera ndi nzika imodzi ya ku Malawi ndiye mwina poyamba angozitchula dzina komanso kudera kumene amakhala mwina poyamba padza dzina komanso kudera inanga ndene ndimakhala kuno Zomba mwina mwali chabwino nde mwina tatisa mitengo ya fodya komanso ndalama zomwe dziko limapeza ijati ndamkweza kupe mawu pang'ono poyanga okay ineyo pakuona kwanga kuna kuti chimene chapangiso kuti mwina fodya akati kusika mtengo pa market ndi nkhani yaona kuti mwina fodya alibe quality pansika ngati fodya alibe quality pansika ndizoona kuti marketing singachitike longosoka koma tipene kuti limbikisa alimiwo kuna kuti fodyayo akakololedwa akhale wa quality ndi kuti asamalidwe bwino kwachiona kuti akapita pansika ndi kuti marketing ikhalaso yabwinonso ndi chilimbikiso chipite kwa adindo kuna kuti alimbikisani kuna kuti fodyayo akhale wa quality chifukwa ngati fodya atakhale wa quality ndi kuti chumaso ziko muno chikhala chikuenda bwino tokhaso tikuzazona kuti kwathu kuno tikati zimene timadalira tiyani ndi ulimi wa fodya ndithu ndi tikuyeneka kuti tisamalise pamene kwakoteka ndi mwina mitengo imeneyi imene yatikira yakukudzani bwanji pamene mwinaso ngati mmodzi amene ya inenso ndine munthu mmodzi wa business chifukwa kwa mitengo ya fodya zatikuza tikuona kuti ngati mulimi alibe ndalama sozoona kuti amene tikupanganso ma business m'matawuni mu ndikuti ifenso ndikuti makastoma sangatigule business nengati makastoma sabwera zagula business ndikuti ma business pamene mu Malawi muno sakutani sakuyenda chabwino ndipo tsiriza mwina adindo achitepo chani kufuna kuti ngati dziko mwina komanso anthu thandizike komanso kuti zinthu zisinthe mwina pa mitengo imeneyi ya fodya chimene angachita adindo ndikulimbikitsa mulimi kuna kuti mulimi amene akulima fodya akakolola fodya wake kapena fodya wake pamene akumulima ayambirire kumusamalira pamene ali pachimba kufikira nthawi yotani atamukolola ndikuti fodya uja akamukolola bwinobwino akasamalikanso bwinobwino ndikuti akamapita kusi fodya uja kukhala wa quality ndikuti ndizosavutanso kuti fodya uja kukhala wa dongosola bwinobwino marketing kuchitika longosoka bwino ndi mmene yafotokozera ndi nzika ya kuno kuzomba tiyese tathokoza kumecheka kumeneko kuzomba chimwaza tibwere kwa inu kodi fodyayu ali ndi tsogolo zikoma kwambiri Elvis mwina ndingopempha kuti mmene anapemphera banda muja kuti line yanu ikumveka pansi kwambiri kupatula Eric komanso ya atolankhaniso sikumveka ndi mwina mutikonzerako kuti tizithanso kulondola zimene tikufunsa madera ena pamenepo bwanji ndikuvekako apa ndimumveka bwinobwino tsopano ya ndimafunsa kuti kodi fodyayu ali ndi tsogolo potenga ndi mmene zikuyenderamo andi chifukwa chani Malawi ibe inu mmatsatiraso mbewu zina chifukwa chani Malawi akukakamira osapanga diversify timamva kuti kuli mbewu zina kulakina tsabola amakhala amaita feche ndalama zambiri ndi zina zotero tikamayenda Malawi muno minda yambiri timangoona kuti muli chimanga chokhacho alisa akulima chimanga chifukwa chani Malawi saphunzira kulima mbewu zina ndifunso lofunikira kwambiri chifukwa ndikuti tikatere mmene zikuyendera apapamo ndikuti kukhala kulira kokha sakulira ndalimi afodi yakho komanso boma lidzilira bombo ngati dziko soti lidzilire fodi zotika forex athu kakhale kochepa diversification yamavuta kuba koma ndifuna mayankhe kaye nkhani yoyamba kunena kuti fodya ndi tsogolo kena kutiro ku nkhani ya diversification zikoma kwambiri Elvis magawo awiri mafunso anu diversification komanso kuti tsogolo la fodya kuno ku Malawi lilipodi kapena ayi mbali yoyambayi tinena kuti tsogolo la mbewu ya fodya kapena ulimi wa fodya kuno ku Malawi lilipo ndikachikhalire ngati mukumbuka bwinobwino pakhala pali ma anti-smoking campaign ambirimbiri pakati apa maiko ambiri mwina kupitirira 170 anasayinira ena koma dziko la Malawi sitinasayinire chifukwa tima balance kuti kodi umoyo wathu pachuma ndi umoyo wathu wa miyoyo ya anthu tikuyenera kuti samalisa chani so
mpaka pano sinasayinire. Chimene tikupanga kwambiri ndi kusamalitsa pa akalimidwe ndi mfundo zina pansi pa WHO. Ndiye ngati dziko la Malawi tsogolo la fodya lilipo, komano tingochepetsa kutayirira makamaka pakulondoloza lamulo limene lilipo pakalimidwe ka fodya. Kukadakhala kuti ifeyo ngati dziko tikukhala strict kapena nokulemekeza kwambiri Tobacco Act, ndikhulupirira kuti mavuto ena amene tikuakambirana panowa sakadakhala kuti alipo, koma chifukwa cha kulekelera kwa kuchuluka kwa ufulu mu industry ya fodya ndi pamene mwina tikuona kuti pali mavuto. Koma kutsogoloku tidakhala kuti act ija tikuipangano implement mmene ikuyenera kuti izikhalira, ndikukhulupirira kuti inde mavuto atha kukhalako koma atha kukhala ochepa. Izi za standards za quality act kapena tikupanga act mavuto amene wasaka line yanu achimwaza sikuveka bwino. Taisani kulankhula amenepo muveka ndithu modukaduka. Koma kunoko maona kamaveka chakuna uveka ngati kuti akuduka ngati tepi nayo kuti mukuyipanga fast forward nde sizikumveka. Tingoyesa kaikupita tibwereso wena tingoyesa kaikupita kwa mtolankhani wathu Nelson Konjani kuti timve kuti tikuonaona kuti line yanu vuto nchani. Nelson, mawa wabwino wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kuno kumene kudzuka bwanji. Kunonso tu kwacha nkhani ndi imeneyo kuchimaki kwina kwa ulimi kumeneko anthu akuti bwanji za mbewu ya fodya? Tiyambikire kuno ndita mchombo penipeni ulimi wakenso kukhala fodya timalima kwambiri. Ndili ndi mulimi mmodzi apa amene atifotokozere kuti wayendera bwanji kuti ndipo waphunzika motani. Munthu wamkulu choyambirira mwina kutifotokozera dzina. Ine dzina langa ndi Bright Banda, kwathu ndiko kuno Kasongo. Ukhala mmodzi mwa alimi mwayimva nkhani mina chimene chikuchititsa kuti mitengo ite imene zikukhaliramo ikuzokhala chodani? Kwenikweni mukuganiza kwanga ine ngati mulimi ndikuona kuti zaka zambuyo fodya timagulidwa bwino, nde pali amene samapasidwa mulingo amangozilimira mwa iwo okha fodya kumayendera. Nde pachifuna kuti fodya chamagulidwa bwino kwambiri chapangisa kuti season imene ikupita kumapeto ino ambiri analima fodya ochuluka zoti sanapasidwe mulingo uliwonse. Nde zimene zimene zapanga contribute kuti otigula atigule mitengo imene angafune. Komanso on top of that anthu amene atigula chaka chino ndi ochepa, makampani amene azagula fodya kumalawi kuno ndi ochepa. Zimene zizapanganso contribute. Mwina mukuona kuti pangakhale njira zanje zimene boma ikhoza kuyika kuti mwina zinthu zikhale zikusintha. Kwenikweni aboma amayenera kuonesesana kuti atipezere otigula fodya ambiri azipikisana chonga choti mitengo yathu zikhala yabwino. Otherwise ndekuti ngati otigula zikhala ochepa ndekuti mitengo imene atigula anthu amene wayizikhalabe yochepa. Maboma limene akuti lisese kuti atipezere makastoma ochuluka kwambiri kuti azitigula fodya wathu, komanso potengera kuti fodya amene amatithandizira kubweretsa forex muziko lathu lino. Pomaliza mukuona kuti pamene tikukonzekeranso kupita ku season ina kuti mukalime fodya wina mwakhuzika motani mukhoza kwanitsa kugulaso zipangizo za ulimi padakali pano? Padakali panopa ndipovuta mulimi kudzipangira pa yekha potengera ndi mmene wadulira fertilizer komanso cost of living imene ili komanso ndi mmene tabwerera kusika zimisizi naende bwino. Kovuta kwambiri ndi zitengera adindo amene amatiyang'anirawo kuti abwere azatichite convince kuti limani mitengo mwina chaka chamawa idzakhala so but otherwise ndekuti ambiri akhala zoti salima nawo fodya pene. Mmene munthu mmene yayankhulira Kasungu wa nkhani yokhudza malonda a fodya kukupaziranso branch yakuti ndize ndifoza pamene. Tathokoza kwambiri Nelson, tiyese kubwerera kwa achimwaza mafotokoza nkhani yakuti kuti fodya ali tsogolo. Achimwaza mukundimva? Ndikumvani? Pamenepo ndi line yanu ilikiliye tsopano. Mafotokoza kuti fodya ali tsogolo. Ndizoona Davis kuti ndimatero kuti ngakhale chaka chino tayenda mopsinthina pa ulimi wa fodya koma sizikutanthauza onena kuti tsogolo palibe. Tsogolo lilipo ndithu. Ndimatsindika pa mfundo yonena kuti ifeyo ngati dziko tikungoyenera kukhala organized. Chipwirikiti chimene tachiona chaka chino chitipatse phunziro la mmene tikuyenera kukolova industry imene iyi.
pamene tidavomereza kuti inde pakhale ndondomeko imene ya integrated production system kuti no makampani azipereka ma inputs kwa alimi komanso ena azilimano mwachipandepande. Ufulu umenewo unathandizira kuti zilima fodya wambiri, koma ufuluwo tinaulekerera ndi zimene mwina zapangisano kuti chaka chino tikhale ndi mavuto amenewo. Ndiye kuti tipite chitsogolo kuti tikhale ndi industry yabwino ya fodya timangoyenera kuonesesa kuti no auction farming arrangement kumene kukhale no ndondomeko zabwino, kukhale ulangizi wabwino, kukhale no mfundo zothandizira onena kuti no kuchokera no pamene tamuzindikira mulimi ukafika no ku auction zikhale kuti zili bwino. Komanso regulator ngati commission pansi pa unduna wa zaulimi azichilimika kwambiri kuonesesa kutena kuti competition mu auction flow zizikhalamo kuti ngati mene tinaonera chaka chatha makampani mwina mafika ngati 10 ndiye kuti makampani ena amene sanapereke ma inputs kwa alimi amakhala kuti mwina angobwera kudzangogula fodya amene ajanda amene amapita kwambiri kuchipandepande. Ndiye kuti alimi akuchipandepande aja amapindula chifukwa cha makampani amene angobwera kuti adzagulira fodya. So titakhala kuti tikumakhala ndi makampani mwina aku 5 tikakhalanso ndi makampani amene mwina anapanga contract alimi okwananso 5 ndiye kuti competition pa market moja izikhalapo. Ndiye kuti revenue izikhala yambiri komanso mavolume za fodya azikhalanso ochuluka. Ndiye kuti pamene popo chopindula price izikhala ya komanso ngati ndiye kungoyenera kudzuka kuti nokutsogolo kuzikhale ndi industry ya fodya. Laini ija chimwaza yambiranso zake tingoyesa angukuimbira nsoni kuti mwina pali kavuto kena kaje. Eric, nkhani ndi imeneyo ndimafuna kutsindikapo pa nkhani ya diversification kunena kuti ngofunika bwanji kuti ulimi wa fodyawu udziyendera limodzi ndi mbewu zina, mbewu makamaka zimene zimabweretsa ndalama. Ukhoza kutchula ndithu zitsanzo zingapo za mbewu zina zimene zili ndi potential yobweretsa ndalama zambiri mdziko muno, komanso tikufunika bwanji kuti Malawi soyang'ane mbali imeneyo. Ndimafuna kutafotokoza pamenepo. Okay, Elvis, ndikofunikira kwambiri kuti ngati dziko titakhala ndi ma alternatives. Yeah, sikuti tiyambira pa zero. Kuli mbewu zina ndithu zambirimbiri zimene Malawi zoti zili ndi potential yonena kuti with proper investments komanso ulangizi wabwino umene akambira anthu ena aja kunena kuti pakufunika ndithu tikhale organized. Timanena kale kunena kuti ifeyo ndi dziko loti timadalira ulimi. So pa chinthu chimene ife timachidaliracho timeneka kuyikapo chidwi chokwanira. Pali mbewu zina ngati unakamba za tsabola. Tsabolanso ndi mbewu ina imene ili ndi great potential yoti ikhoza mabweresa chani, ikhoza mabweresa ndalama zakunja zambiri mdziko munomo through my exports. Pali achina nandolo ndi mbewu zinaso zimene zili ndi potential. Nandolo yemweyo ndi mbewu zina zimenenso zingabwerese ndalama zambiri kumalayo kuno. Akuda achina soya wabanya, achina soya. Yeah, ndi mbewu those are cash crops. Ndi mbewu zoti zikhoza kubweresa zili ndi kuthekera if proper investments are made. Kuli achina mango eneniwa ndi mbewu zonena kuti tikambe ulimi waziweto, tikambe ulimi. So pali ndithu ma alternatives ambiri kuleka fodya. Sitikukana kunena kuti for the next zaka zikubwera zibe fodya yobe ndofunikirabe kwambiri because kodi ndinamvanso kuti ngakhale nyama imwe ya ng'ombe kwambiri kuli misika yabwino kunjawo khale masamba omwe wanamva kuti pa UK pa pali misika yoti amafuna masamba ochuluka kumene pali zambiri koma fixation yathu ili pa fodya ikaeka. Yeah, I think mbali naso ndionena kuti pali malamulo abwino amene amapanga guide mwina malonda afodya. There is a structured market. Ndiye mwina nchifukwa apart from kuti paeka ndi oti amakhala di pa demand eti komano even the way mene amagulisidwira ndi za dongosolo. So just needed kuti dongosolo limene lolo likumane ndi ma support systems iso ena abwino ngati ma extension workers abwino onna kuti anthu amene sali pa contract alimi amene sali pa contract azifikiridwa ndi ma services ngati TISS ndithu achimwaza ndi nthawi kupita kumapeto. Ingotsiriza ni mfundo anu yamba mafotokoza ichionena kuti fodya kanalibe ndi tsogolo. Kodi fodya atakhala kuti walimidwa bwinobwino Malawi ingamapeze ndalama zochuluka bwanji mwina
tinamba tachitapo ma estimate nkupeza kuti timapeza mwina ka 500 million kaja tingamapeze bwanji atakhoti foja ulimidwe bwino zonse ndondomeko zonse zitsalidwa bwino. Tindi kuthekera kopeza ndalama mwina zopitirira 600 mwina million US dollars takhala kuti talima bwinobwino komano tikayang'anano pa chuma ngati dziko ndingofuna ndigwirizane ndi Eric nena kuti kunoko Malawi tatsamira kwambiri pa mbewu imodzi ya foja. Tikaona pa mbewu 4 zimene zimatipatsa forex, foja, tea, sugar ndi cotton, mutakuona kuti mwina mbewu ziwiri zapakatikati izi, tea ndi sugar ndi zimene no mwina zili zokhazikikako kuti mwina zimakwanisa kutipatsa ndalama. Pamene no thonje ndi foja mwina kumadza simphina chifukwa cha nkhani ya mitengo yakunja komanso chifukwa cha production system yathu kuti mwina kumakhala chipwirikiti. Ndiye fojayo ngati tikufuna kuti no abwerereso mchimake ndizijandane nakale kuti tikukuyenerano kuonesesa kuti no pali ndondomeko zabwino zakalimidwe ndi competition. Koma ndimafuna ndibwerese aspect ya diversification yaonena kuti titakhala kuti ngati dziko tabwerezanso ulimi wa thonje ndiye kuti no pressure imene iliko ya forex yakufojayo itha kuchepa. Pano pa dziko la Malawi thonje lidagweratu tikhoza kunena kuti lidaferatu zimene sizili zinthu zabwino. Pressure ya kufoja simaonekera kwambiri mbuyomo chifukwa chonena kuti mbewu zinazi zimathandizirapo kubweresa forex. Pano dziko la Malawi tikumakolola mwina 6000 tons za thonje zimene zili zochepa kwambiri pamene no 10 years zapitazi timatha kukolola mwina 100,000 metric tons za thonje ndiye kuti no forex imatha kupezeka. Ndiye adindo athu ndiye naonse ma planners ndiye naonse tatiye ntilingalirenso pakhale political will yofunanso kudzusanso ulimi wa thonje kuno ku Malawi. Titakhala kuti maboma 15 amene amalima thonje aja talimbikitsa kuti thonje likulimidwa lambiri. Fojayo akakhala kuti watsimphina dziko la Malawi sitizidandaula kwambiri chifukwa no mbewu zina zizitithandizira. Leguminous crops zimene Eric amakamba nkhani ya soya, ntedza, nyemba, nandolo, mbewu zimene zili ndi kuthekera kuti vatsano chuma ngati dziko mwina patakhalanso deliberate policies masisipi a mbuyomu amatha kubweresavo mbewu za mgulu la nyemba zimalimidwa kwambiri timakwanisa kupanga export nkumapeza ka forex. So kupanga diversify economy yathu ndi solution yothandizira dziko lino pa nkhani ya chuma kuti ipite pasogolo. Tikamadalira kwambiri foja ndekuti tidzigwa kwambiri nthawi zonse ngati mmene tagwera chaka chino kuti no nkhani ya forex yativuta chifukwa chona kuti no mbewu ya foja yavuta kwambiri. Davis achimwaza tathokoza lifo chokhala FM program ya lero ya kulinji mukhale ndi tsiku lopambana. Abielo Kalima Banda nkhani ya foja iyende motani zikuyenda chonje chaka chino zikuoneka kuti mwina matarget avuta kuchita miti kwa inu alimi komanso ngati dziko chaka chamawa mufuna chitachitika chani? Kalima Banda khangati palaini pa atithawa sitikutha kumvana nawo bwino lomwe. Sinathawe chabwino ndili pompo palaini ndimanena kuti ngati dziko zinthu ziyende bwino pakufunika zinthu ziwiri zichitike. Chinthu choyamba pamsika pakhale competition. Chinthu chachiwiri fojayu alimidwe oyenerera tilime mmene timalimira tibwerere kumbuyo before 1990 tilime ulimi wa foja ngati mmene timalimira before 1990 kuti lamulo lija likhazikitsidwe la foja Tobacco Act igwire ntchito imeneyi. Zikatero ndi kuti ulimi wathu wa foja uyenda bwino malonda athu a foja uyenda bwino ndiponso kudalira foja ngati njira yopezera forex asinti ikhoza kuyenda bwino titati titsate njira ziwiri. Asinti achimwaza natitirizaponso mafundo ziwiri zimene kuti zoyenera kwambiri mu Tobacco industry. Kuhoza kwambiri Abielo Kalima Banda mtsogoleri wa bungwe la Tama Trust for chokhala FM program ya kulinji. Chikoma kwambiri. Eric mufuna mutsirize kapena basi tisewere ma advert. Yeah, koma mwina kungomba kota kunena kuti foja adakali ndi potential despite mwina ma campaigns amene timakamba za anti-smoking chanchani. That's why maiko ngati Malawi akudalilabe ulimi wa foja pa chuma chake. So nkhani ndi omweyo yonena kuti
ngati kuti azakhale a significant drop in earnings mwina si panopo ma earnings mwina pakatali panopo akungochepa chifukwa cha the way mene mwina tikupangira handle zinthu ngati dziko koma if we are to organize ourselves Fojabe will be will still remain the green gold the topmost forex earner for Malawi. Yeah, tithokoze kwambiri fo chokhala nafe program yakuli Njeric. Tiyamikeso nonse fo chotsatira program iyi kwambira nthawi imene chichama pa 7 mpaka pano pamene tikuyandikira nkhani zathu mwatsatanitsirani mchingerezi nende Elvis Sawahowa. Pitirizani ku Vera Times. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodeja chiruguko chuyenda manji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga ochuta mwazuka bwaji nanga atenzile diyo mukuliyani. Ah, no, that's where he works. And the name of your daughter's school? Marymount.